Жаңа жолды Телебинго ойынымен қарсы ал. 29-шы желтоқсан. Телебинго ойынның жаңа жылдық тиражына қатыс және автокөлік ұтып ал. Одан бөлек сіздерді 67 миллион теңгеден астам супер бинго, 4 миллион теңгеден астам бинго күтуде. Телебинго билеті көп болған сайын ұту мүмкіндігі де жоғары. 29-шы желтоқсан. Таңғы сағат 10-да 7-ші арнада кездесеміз. Yani meseleme geldiniz. Hey Jamanjol. Jamanjolunuz ne? Men azan çağırıp koygan Amanjol degen atım bar menim. Karamas bir esin alına. Ne de tursuz siz? Jamanjol de men ne deyin? 10 yıldan beri jol salıp berimdi. Kani da sol jol? Al, şimdi sizler endi saspağız. Salan salınadı. Siz uyumdamanız. Kalay uyumdamaymın. Auldun jolu bıtsıp. Senderin joldarını teptegiz. Men bunu bulay kaldırmaymın. Kerektesin joğarıga şağımdanamın. Телевидениеден адам шақырамын. Сабыр қылыңыз, сабыр қыл, сақтаңыз қазір. Қазір мен бәрін мәселені шешемін. Ке орынбасарыма телефон соғайын мен. Жарай ма? Апай, тұра тұршы қазір. Әлі, е, сендер осынап ауылдың жолына мән бермейсіңдер. А? Нағып ауылдың жолдарының бәрі бұтшытпап жатады. Жылап атыр, нағып атыр қазір. А? Қай ауыл, қай ауыл? Қазір айтамын мен саған қандай ауыл екенін. Қай ауыл, апай? Қаратоғай. Қаратоғай? Қазір хабарласам. Апай, сіздің Қаратоғай ауылыңыз біздің ауданға жатпайды. Ол Сарғамыс ауданының ауылы. Біздің ауылда ондай жол жоқ. Бәрі тегіс сияқты өзімде. Саспал. Біліп алыңыз да, Қаратоғай бізге жатпайды. Терек ауданының ауылы біз. Шешесі де. Жоқ. Саламатсыздар. Сержант Бауыржанов Нұржан. Документтеріңізді бола ма? Ассаламуалейкум аға, жай тоқтаттыңыз ба біздің? Қалада рейд болып жатыр. А, аға, өзіміз ғой, жүре берейік та. А, а, сөз жақсы. Жолдарыңыз болсын. Рахмет. Уф, ұсталық болайын деп қалдық қой. Түсінбедім. Не дейсіздер? А, ештеңе, біз өзіміз сөйлесіп жатқанбыз негізі. Жүргізушіміз ғой, көліктен түсіп багажын ташыңыз. Аға, жүре берейікші өзіңіз. Ашыңыз, ашыңыз. Қалжыңдап отқанбыз негізі. Аш, аш. Молодец, Қайрош. Ого, жігіттер. Не қойға? Мен өзім әкімдіктің қызметкерімін.